သီချင်းဆိုတဲ့အခါ ဥပဒေ ဆိုရင် နာရီတာ ဖတ်လိုက်တဲ့အခါမှာ ကိုယ်က ပုံပြင်ပြောသွားတယ်။ အဲ့ 2024 ni, shata man 10, hkum 3 ya, bat hpang 4 ya shani hta e, Madu Yesu hta e ip pyaw mat wa sai. Anhte a tsawra hkungga ai kaji kawa, Bungkaw du wa Lahpai Zau Maw a myit dum kyi hpyi hpawng hpe e hpang wa na matu, anhte yawng hkra myit masin hpe hpyen lajang sa wa ga. Dai ni, nang hkyen hkrum hkrawng ai kun hku nta masha ni hte rau sha, anhte hpung shawa masha mabyin jahku mahkra hte, myit masin langai hte ndai nawku ai lamang de anhte sa jang wa ga. Karai Kasang a mungga nanhte hpe tsun dan ai, nanhte a lam woi ning shawng ni hpe adum nga mu. Shanhte prat lai hkra hkan wa sai lailen ningli hpe myit sumru yu nna, shanhte a kamsham ai hpungda hkap hkra hkan sharau nga mu. Nawku hpawng hpang wa lu na matu, hpawng ap kyu hpyi lam hpe e, VBC a hpung ai wa rai nga ai, anhte kanu kawa hpung sara Aw Ya Nau du hpung ai kyu hpyi ap dan ai. お祈りいたします。愛する父なる神様、あなたの御名を心から褒めたたえます。神様、今日はこうして、Bungkaw du wa Lahpai Zau Maw さんの最後の時を迎え、そのお祈りの記念の時を持つことができますことを心より感謝いたします。神様が1930年の3月4日、あなたが命の息を吹き込んでくださり、生きよと声をかけてくださり、85年の生涯を送ることができました。心より感謝いたします。10人の子供たちを設け、神様、今、あなたのその御前に魂は帰っていますけれども、今日こうしてお父さんを思い出す祈りの時を持つことができますことを心より感謝いたします。特に今日は東京ピースチャーチの牧師、またTKBCの牧師であるトゥーシャン先生、またダウコン先生も共にこの祈りの時を共にすることができますことも心より感謝いたします。KCPC、TPC、そしてTKBCの牧師たち一人一人が今心を込めて、ドゥーワ・ラパイ・ザウモーさんのその魂を神様の御もとにしっかりと送り出すその式を行うことができますように導いてください。特にミャンマーに残されています悲しみの中にある奥様、ラトー・ナンシーさんのに、あなたが特別な慰めを与えてくださり、豊かな慰め、心の平安を与えてくださいますように。神様、10人の子供たちが与えられ、すでに2人は神様あなたの御もとに召されたと記されていますけれども、残された8人の兄弟たち、姉妹たちは、神様、お父さんが天に召されるということを通し、本当に悲しい時、辛い時、苦しい時を過ごしたことと思います。特に日本にいますザウトゥーさん家族、ナンドエさん、ナンヌーオも、お父さん、おじいちゃんが神様の御もとに召されたということを聞いて、本当にショックを受けたことだと思います。しかし神様、この時どうぞ、神様は悲しみの中にあって、イエス様ご自身が墓に下ったところから3日後に復活してくださった、その喜びの希望を私たちに教えてくださいました。また、ラザロが墓の中にある時に、悲しみの中にある者たちを、悲しみだけではなく、そこから復活の命へと与えてくださった、その奇跡をも見せてくださいましたことを心より感謝いたします。どうぞ今日この式において、神様あなたの奇跡が私たちに起こされて、そして私たちの涙が、その涙が拭われ、喜びへと変えられますように、神様どうぞ導いてください。この式の初めから終わりまで、イエス様が、あなたが共にいてくださって、そして今日もこうしてあなたの奇跡を信じることができますように導いてください。私たちクリスチャンは決してこのお別れの式が悲しみだけではなく、やがて私たちをもあなたのところに行って喜び、希望へとつながっているこのことを今日も確認することができますように、神様、導いてください。このプログラムに当たっている一人一人が、どうぞ神様、心を込めてこの式を執り行うことができますように、この会を始めるにあたり、このお祈りを愛するイエス・キリストの御名によってお祈りいたします。アーメン。Hpang hpaw akyu hpyi awn ya ai TPC hpung ai wa hpe grai chyeju dum sai. Shakawn mahkawn 5260 hte anhte yawng hkra rawt tsap na jawm shakawn na. Ahkying ten hta gaw, anhte a tsawra hkungga ai kaji kawa, du wa, Nkaw du wa Lahpai Zau Maw a labau ginshi hpe e, anhte a tsawra ai salang Lashi Labya La Hku hku na e, hti tsun dan na ahkying ten re ai. Nkaw du wa Lahpai Zau Maw gaw nye a katsa majing rai nga ai. Anhte a katsa Nkaw du wa Lahpai Zau Maw gaw rai wa sai, 2004 ning e ndai Japan mungdan hta mung, anhte nawku hpung masha ni yawng hte mung, anhte jinghku jingyu kashu kasha ni yawng hte mung, sa du hkrum kau da sai kaji kawa langai mi rai nga ai. Ya ngai ndai ten hta e, ndai zawn e, anhte a katsa kaji kawa a labau ginshi hpe hti lu na ahkying ten hkawhkam chyeju lu la ai majaw, ndang tsun ga chyeju dum ai re. Anhte labau ginshi kadun hku nna e, ndai anhte program laika lam ta hta e, anhte ka da ai re. Ndai gaw, Myitkyina de na ndai ka da ai hte maren, ndai hku na sha anhte hpe dip shapra let, ndai hku sha anhte hti shalai dan nga ai. Nkaw du wa Lahpai Zau Maw BA a labau ginshi kadun. 2010, 2014 bat 4 ya mi myit, ndai gaw, 2003 ya shata 10 hta e, myit makoi nhtoi re ai, n nga mat ai nhtoi gaw, 20 October 2014 ya shani rai nga ai. Nkaw du wa Lahpai Zau Maw a labau kadun. Du wa Lahpai Zau Maw gaw, Manmaw ginwang, Nmawk Ninghtawn, Alaw Bum hkran, Wunkaw kahtawng kaw nga lai wa sai. Du wa Wunkaw Zaw La hte, Du Jan Hkau Dau Hkawn Yen a kasha alat rai nna, 1930 ning, March shata 4 ya shani shangai ai re. 1938 ning Wunkaw kahtawng e, Sara Lahpai Seng Li hpaw da ai sasana jawng hta, jawng lung hpang sai. Wunkaw jawng e tsam lahkawng sharin pawng la ngut ai hpang, Sinlum Pangmu jawng hta tsang mali hpe 1942 ning hta sharin pawng la sai. Dai hpang Japan majan du mat ai majaw, jawng n lu matut lung sai. 1946 ning kaw nna Sinlum Bum asuya jawng kaba hta tsang kru kaw nna sharin hpang ai gaw, 1950 ning hta asuya tsamboi rai nga ai School Leaving Certificate Examination hpe awng la lu sai. 1952 ning hta gaw, tsang 10 matriculation tsamboi hpe private hku nna Yangon mare e shang htai awng la sai. 1950, 52 hta Yangon e State Training College for Teachers sara tai jawng hta lahkawng ning sharin awng la sai. Mung masa hpaji hpe gaw, Bahu Nainggan Ye Dakkasu, Bahu Nainggan Ye Dakkasu kaw sharin hkam la lawm yu sai. Magam gun yu ai lam ni. Mungkan majan ten hta, Ranger hpyen la galaw lawm yu sai. Sinlum Bum du pya da amu hpe mung shang lawm yu sai. Yangon mare na Kachin State Government rung kaw e rung jere LDC bungli hpe shang galaw yu sai. 1952 ning kaw nna gaw, Manmaw ginwang, Nalung, Tuhu Yang asuya lapran tsang jawng hta jawng sara bungli hpe galaw hpang sai. 1954 ning hta, Sadung Saga Pa jawng de lapran tsang jawng up sara hku htawt sai. Dai hpang, Kaitik de lapran tsang jawng up hku bai htawt sai. Gade n na yang, Nalung Tuhu Yang lapran tsang jawng de jawng up hku bai htawt wa sai. 1957 ning kaw na, 1961 ning laman gaw, Myitkyina B Sub Circle hpaji du, Deputy of School, Myitkyina hta ne Pinya Uk hku nna, Myitkyina mare hte Mugawng kaw nna, Saga Pa de lapran tsang jawng up hku kalang bai htawt hkrum sai. Dai hpang, 1962 ning kaw na 69 ning laman gaw, Wa Shawng lapran tsang jawng up galaw lai wa sai. 1969 ning hta gaw, shanglawt amu hte nsen hkrum ai majaw, wa shawng kaw nna Myitkyina myu Athaka tung de htawt hkrum sai. Re n htawt yang, Myitkyina pyada dap e shata manga jan hkyuk sharawng ai hkrum sai. 1972 ning, 73 ning laman e, Myitkyina Samwang dingda lawk a lawk ningbaw lit jaw hkrum sai. 1974 ning, 78 ning laman, shawng na lam, Pyithu kawngsi prat hta, Kachin State Council အလုပ်အမှုဆောင်အဖွဲ့ဝင် lata la hkrum sai. 1978 ning, 80 ning laman, မြို့နယ် သမဝါယမအသင်း hte 1981, 88 laman rai jang, ပြည်နယ် သမဝါယမအသင်းစု, ပြည်နယ် သမဝါယမအသင်းစု hta aten hpring သမကော်မတီ malawm hku shang lawm gun hpai lawm yu sai. Myitkyina ကြက်ခြေနီ a ကော်မတီ ningbaw lit hpe mung gun hpai lai wa sai. Nawku Hpung hta shang lawm ai lam. Nawku magam lam hta tatut shang lawm nang wa ai gaw, 1978 ning, November shata, Nbawm lup nawku hpung kaw galaw ai ginwang kasa hpawng kaw nna hpang ai hku rai sai. Ginwang madang kaw dawdan komiti, jahpan jep komiti hpa-awn, gaw da ai tara gram komiti ni hta shang lawm gun hpai yu sai. KBC kasa hpawng ni hta shang lawm nang yu sai. Myitkyina mare hpung hta dawdan komiti, komiti ningbaw, gaw da ai tara gram komiti ningbaw, re ai lit ni hpe gun hpai shakut lawm yu sai. Betela buga hkalup hpung ningbaw lit hpe mung gun hpai lai wa sai. 1998 ning kaw nna gaw, Zaiwa Chyum Laika byen gale ai magam hta ningbaw lit hpe shang lawm gun hpai ai gaw, 2012 ning du hkra rai sai. Htunghking lam. Shata Pru Manau Wang, Jinghpaw Wunpawng Htunghking Hpung Ginjaw hta ningbaw salang hku, ninghpum salang hku shang lawm ai gaw, 1993 kaw nna 2013 ning du hkra galaw lawm yu sai. Mung masa lam. Mye Myit Lawk, Yusana Lawk, Samwang Lawk, Jinghpaw Wang Lawk ni hta, Masala Party cell leader hku shang lawm nang yu sai. Dinghku de ai lam. 1953 ning, April shata 14 ya shani, Ura, Du Wa Lahtaw, Du Lum hte Du Jan Sumlup kaw yan a kasha Lahtaw Nang Sin hpe, Reverend Maran Naw a lata hta hkungran la sai. 2013 ning, April 14 ya shani gaw, Hkristan dinghku de 60 ning hpring sai hku re. Shagrau sha-a hkam la ai lam. 1994 ning, Jinghtaw Sakapa e galaw ai Sadung Ginra Sasana 75 ning Lungseng Jubli poi shagrau masat leng mat. Nambat 2, 1994 ning Dawhpung Yang e galaw ai Alawpum Ginwang Sasana 75 ning Jubli poi gaw, Matriculation 30 shawng awng pru masat hku jaw ai buga ningja leng mat. Nambat 3, 1966 ning Wa Shawng e galaw ai buga hpung de 50 ning Jubli poi gaw, Chyum laika hte shawa mahkawn buk shagrau ai hkam la sai. 4, 2000 ning Ziun buga hkalup hpung, Mali Yang Lawk mare de, 25 ning Jubli poi gaw, chyeju dum masat leng mat ni shagrau hkam la sai. 5, 2013 ning hta, Jinghpaw Wunpawng Htunghking Hpung Ginjaw kaw nna jaw shagrau ai leng mat hpe mung hkam la lu sai. 6, 2013 ning hta, Hkristan dinghku de ai 60 ning hpring chyeju shakawn akyu hpyi hpawng hpe mung, kashu kasha ni galaw shagrau ai hpe hkam la lu sai. 7, 1995 ning October shata 14 ya shani, Paralyte le hpe byin hkrum mat ai. Kahpu kanau ni, 1, Du Wa Wunkaw Zau Mun hte jan Sara Num Sinna Sinna kaw pru, Singnan kaw pru, ndai Duwa Bungkaw Sawngmun gaw, dai ni anhte hte rau rai nga ai Lahpai Nangbang hte Hawa Saula yan a kawa kasa rai nga ai, kashu ni mung anhte hte nang Japan kaw e rau rai nga ai hku re, lahkawng jan Wunggaw Nangtawng nga masai. Kasha hte kashu ni, langai Lahpai Sau Seng kaji ten hta nga masai. Lahkawng Lahpai Nang Awng, lahkum Zau Tawng, kasha ni, langai Nang San Awng, lahkawng Nang Htoi Awng, masum Nang San Awng, mali Zau Ja Li, masum Lahpai Lung Jun Nawng asak 35 ning hta n nga mat sai. Mali Lahpai Zau Ja La, lanam Tingwin Hkawn Tawng, kasha ni, Nang Htoi Awng, Zau Myet, Zau Hkun Nawng, Nang San Maw. Zau Hkun Nawng hte Nang San Maw gaw, ya, India kaw e jawng lu nga ai re, shanhte mung, shanhte a kaji n nga mat ai ten hta e, shanhte India kaw, shan lahkawng gaw India kaw jawng lu nga ai ten hta e. Manga Lahpai Nang Baw. Kru Lahpai Nang Kyi, Hpungtau Maran Brang Awng, Hpungtau Maran Brang Awng mung, lai wa sai ten hta anhte ndai nawku hpung kaw sha, hpung kaw rau lai wa sai, hpungtau salang langai mi rai nga ai. Kasha ni, Seng San Awng, lahkawng, Seng Mun Awng, sanit, Lahpai Zau Tu, Tangbau Nang Doi, dai ni anhte hte rau rai nga ai, KCPC nawku hpung a ningbaw magam lit hta e ap nawng hkum hpai nga ai hku re, kasha ni Nang Nu Awng, matsat Lahpai Nang Shan, Labya La Bu, ndai gaw nye a dinghku rai sai hku re, kasha ni Je Htoi San Let, jahku Lahpai Nang Kai, Galau Zung Yaw, kasha ni Yaw Bawm, lahkawng Yaw Myaw, masum Yaw Sau, shi Lahpai Nang Tawm, Gareng Naw Tawng, ndai wa ya USA kaw e shanu shingdi nga ai hku re, kasha ni Ke Mung Lat, lahkawng Ke Prang Nan, kasha ni yawng marai 10, kashu ni 18 rai ma ai. Ndai 18 ngu ai hta e, anhte ndai Lahpai Nang Tawng hte Gareng Naw Tawng yan gaw, anhte shanhte a kawa kasa n nga mat ai hpang bat mi ngu ai hta e, shadang sha langai hpe bai shangai shaprat ai hku re, Hkam Ring ngu ai shadang sha Manaw hpe bai shaprat ai, dai hpe mung shalawm let kashu ni 18 re ngu hku nna ndai kaw e ga shalawm da ai hku re. Kasha ni yawng 10, kashu ni 18 rai ma ai. Anhte a kaji kawa Du Wa Wungkaw Sawng Maw gaw, ya Myitkyina Mei Myit law nna, nambat 526 kaw shanu nga yang, 2014 ning September 2 ya kaw nna, hkum n ngwi n pyaw byin hpang wa ai majaw, tsi tsi hkam la nga yang, 2014 October 20 ya shani, shi asak 85 ning laban hpang 1 ya shana hte, 6015 aten hta asak ut kut gu nna Madu Yesu hta yit pyaw mat wa sai re. Kasi lam ai lam ni? Langai, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a matu grai shakut ap nawng lai wa sai. Lahkawng, lit ang ai asuya magam lam ni hpe kang kang ka ka hte shakut lai wa sai. Masum, nawku makam sham lam ni hta myit lawm hkum lawm grai shakut lai wa sai. Mali, kanawn mazum wa ai manaw manang kaji kaba yawng hpe lachyen lahka n re ai sha, tsun shaga kanawn mazum chye ai. Manga, ja gumhpraw lam ni hta rai tim, sadi saga hte tup hkra rai, woi awn galaw chye ai re. Kru, ningrim ningtau jan hte kashu kasha ni hpe mung, grai tsawra myit galu kaba ai hte, woi zinum lam madun, bau maga wa ai chyeju madu chyinghkai wa re. Ndai gaw, anhte a kasa kaji kawa a labau ginshi kadun rai nga ai law. Anhte a kaji kawa a labau ginshi hpe tsun dan mat wa ai, kahkri rai nga ai, salang Lashi Labya La Bu hpe e grai chyeju dum sai re. Ndai ahkying aten hta laksan mahkawn hku na e, gun hku dum nta masha ni, makyin dinghku ni hku na e, Zaiwa mahkawn hte shakawn na ahkying aten re, mahkawn shayang kaji mi ndai hpa majaw Zaiwa mahkawn hpe mahkawn ai ngu ai lam hpe kaji mi tsun san lang dan mayu hku re. Anhte mi labau ginshi gaw anhte yawng hkra na chye mat wa sai hte maren, anhte a tsawra hkungga ai kaji kawa gaw, shi ndai Zaiwa Chyum laika byan ai kaw e ningbaw hku na shi wu an rai wa sai. Dai hta sha n-ga na i, shi Madu Yesu kaw yup yaw mat wa na shawng e, shi hku na e hpa ga n shagam mat ai, rai timung, ndai Zaiwa ga sha shi shagam mat wa ai, nga hpe e, dai ni kashu kasha ni hku na gaw, anhte kaji kawa hpe e shagrau sha-a ai hku na e, Zaiwa mahkawn hpe e, dai ni mahkawn let kaji kawa hpe shagrau sha-a lam galaw na hku re. Dai majaw, ya ahkying aten hta e, kun hku htum nta masha ni, mahkying hku ni mahkra hpe e, hkungga let sawt lajin ai law. n-gun ye lu rai na, anhte a kaji kawa hpe e shakawn shagrau mat wa ai, n-gun hku dum masha makyin shagu ni yawng hpa hpe grai chyeju dum sai re. Ndai hkying ten hta gaw, anhte dai ni yawng hkying hkumhkrang nga ai n-gun hku dum masha ni hte makyin shagu ni, dai ni anhte du sai ni yawng a matu hkum tsup ai hku na akyu hpyi ai lam hpe e, anhte a tsawra hkungga ai Sara Reverend Tang Maja Ju Shan hku na e, anhte hpe akyu hpyi woi la na matu hkungga let sara hpe saw rajin ai hku re. Anhte akyu hpyi ga. Hpung shingkang hte hpring tsup nna, anhte hpe hpan da let, hpan da ai shani kaw na lani hte lani myit la nna, yu maka nga ai, bau rem nga ai hte, dinghta ga hta, kagut hku shangun lu asak kaba nna, asak hkrung na matu n bai byin sai ni yawng hpe lit la ai hte, Karai simsa ngwipyaw shara ngu ai sumsing lamu mungdan hta ningnan nga lu na matu, chye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu Karai Kasang anhte Wa e, Wa a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni anhte amyu sha ni, Karai Wa lata la amyu tai lu ai majaw kabu ai. Karai Kasang Wa hpe hpan da madu, htani htana asak madu hku kamsham manoi manat lu ai majaw, grai kabu myit dik ga ai law. Wa a myit ningsang, htani htana, mauhpa chyeju hpung shingkang arawng sadang hte hpring tsup nna a htum nga u ga law. Karai Wa e, tana de grai simsa ai, chyeju wunli nnan hkam la ai, jawt prap ban sa ai laban shana de, JCBC nawku jawng Htingnu shara gaw e, Wa tsawra ai shadang sha kaba rai nna, woi la hkrum ai, Du Wa Lahpai Tsaw Maw hte seng nna, anhte jawm hpawng de n-gun jawm la let rai nga ga ai law. Karai Kasang Wa, shadang sha kaba hpe Wa nang grai tsawra ai hpe anhte chye ga ai. Anhte dum nta masha ni tsawra mangoi ai hta Karai Kasang grau tsawra ai. Wa e, rai timung, shinggyim masha ni rai nga ga ai majaw, dinghta ga hta e, shaum shi shaum sha ban prat lu hkra nga nna, rau htawng rau de, rau lu rau sha, mani shaga, tsun jahta rau hkawm ra sa re ai ni wa, ngam nga ai dum nta masha ni a matu gaw, shingran pra pra sha mu na, ngam ta ai rai nga ai. Wa mat sai shadang sha kaba chyawm gaw, madu lajang da ai, grai simsa ngwipyaw shara de rai sai. Wa e, shinggyim masha ni anhte rai ga ai majaw, yawn hkyen ai, myi kaji karen ai, nyem myi prwi hte re ai aten daw rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang e, nang asak hkrung ai Karai Kasang re. Anhte shinggyim masha shada da hpa mung n karum lu ai, sharan shabran ya lu mung, anhte hta hpa atsam n nga. Karai Kasang Wa kaw na ngam nga ai dum nta masha ni rum nhtawm kaji hku ai hte e, shaum shi shaum sha ban prat law law hpe, sharan shabran chyeju n-gun lagaw jaw ya mi ga, Wa kaw akyu hpyi ai. Wa Karai Kasang e, Du Wa Tsaw Maw gaw, anhte Jinghpaw mung machyi na ga de nga ai, malawng ai rai nga ai, shi hpe n chye kadai n nga ai. Akyu hpyi nga ai madu magam gunwa ni hte Jinghpaw mung hkan hpung ginjaw a kasa jahpawng ni hta lang hte lang rau sha re ai. Grau na myit dum shingran mu ai gaw, 1994 ning, Myitkyina Bethela buga hpung kaw, KBC a kasa hpawng kaba hpawng ai ten, anhte a sasana kaji kawa, Hkra Ba Hkrai Da hte ningrum ningtau du ai jahpawng hta Du Wa Tsaw Maw, grai ra kaji ra kaba hta kaman let, anhte hpe daw jau let, anhte hpe hkalum la let, rai mat wa hpe dai ni ndai shara kaw na shingran pra pra mu ai. Dai gaw shi Jinghpaw mungga lu hpung masha ni hpe daw jau ai lam hta jahtum maga de ang wa sai hku chye na sai. 95 ning hta shi lep hpyat nna machyi mat sai ngu hpe chye na re. Wa e, manu dan ai shadang sha rai sai law, ningbaw ningla kaja wa nan wa rai sai law, amyu sha ni hpe tsawra ai, htunghking maga kumla ni hpe shapraw woi ai, grai ningtawn ningla re ai, ningbaw ningla hpe anhte hpe jaw ai majaw, anhte yawng mung grai kabu ai hkungdum lu ai re. Dum nta masha ni mung, ngam nga ni mung, arawng wa mi alu nan gaw re ai re ai. Karai Kasang Wa, dai re majaw gaw, ya, woi la hkrum ai shadang sha kaba, Du Wa Tsaw Maw hte seng na gaw anhte hpa tsun ai lam n nga. Ya naw ngam nga ai, kawoi hpe e Karai Kasang shalan shabran n-gun gaw jaw ya mi. Prat du prat shang, dum dum hte hte, yak hkak ai aten akyu rau hpyi, ngwi pyaw ai aten hta mani shaga re ai ni hpe shingran pra pra, yup mang shingran zawn mung nga rai na sai law. Wa matsan dum la rit, n-gun gaw shalan shabran chyeju jahpring ya mi ga, Karai Kasang gaw anhte akyu hpyi nga ga ai re law. Madu e, shing nna, grau na ya ngam nga ai dum nta masha, kashu kasha matu mara ni, lani hte lani, Karai Kasang Wa a chyeju marang hta ning re ai kamsham ai kaji kawa, aru arat matu mara ni, tai nga lu ai hte, chyeju hta galu kaba wa na ahkawng du ai majaw, chyeju dum ai re. Wa e, ya kahpu kanau ni hta na, Du Wa Tsaw Maw ndai kaw rau sha, num num tau gaw, shan hkawng na kaw rau sha re hpe chye na lu ai. Wa e, dai hta n-ga na, jan, nang taw mung, Madu chyeju hte e rai nga ai. Wa e, ya matut na, ngam nga ai kashu kasha ni a matu, Karai Kasang gaw anhte akyu hpyi nga ga ai re. Wa Karai Kasang nang hkap la na, shaman ya mi law. Wa e, Lahpai Na Awng, Lahkum Tsaw Tawng hte, Mayaw Htinggaw de nna, Dingrawng Dingbang, kaba sa wa nga ai kashu kasha, shi dang sha ni marai mali tup hkam la ai, Nang Tsan Mung, Nang Htoi Awng, Nang San Awng hte e, tau ja li ni rai nga ma ai. Dai hta n-ga na, Sarang Lahpai Tau Ja La hte e, Ndam Tingwin ni hpe Karai Kasang Wa nang Mayaw Htinggaw de ya nna, kashu kasha matu mara ni hpe jaw ya ai. Kashu kasha ni hta na, Nang Htoi Awng, Zaw Myat, Zaw Hkun Awng, Zaw Hkun Nawng, Nang San Maw ni ya ni ya kaw e hpaji sharin nga ai re. Dai hta n-ga na, Wa Karai Kasang Wa, matut na Sarang Lahpai Nang Ti hte e Maran Bra Awng hpe Karai Kasang Wa nang Mayaw Htinggaw Hkristian gun hku de ya na, kashu kasha ni hta e, Sen San Awng, Sen Mung Awng, jaw ya majaw, grai kabu chyeju dum ai. Shing nna ya dai ni, DKBC kaw, Madu magam upde hta shatsam da hkrum ai, Sarang Lahpai Tsaw Tu hte e Nang Doi, shan lahkawng hpe Karai Kasang Wa nang shi dang sha ni jaw nga ndai. Nang Nu Awng, Karai Wa chyeju hte e galu kaba wa, matut na, Lahpai Nang Shan, Labya Labu hte e, Mayaw Htinggaw Hkristian gun hku de na, je Hkristian lam hpe e hkam la lu sai, galu kaba wa nga ai, chyeju hpring nga ai. Shing nna, Lahpai Nang Kai, Galau Zung Yaw hte e Mayaw Htinggaw de na, dai ni, Yaw Bawm, Yaw Myaw, Yaw Sau nga na galu kaba sa wa sai re ai. Wa Karai Kasang e, Lahpai Nang Tawng hte e Gareng Naw Tawng, daw USA ga kaw nga ai re ai. Shing nna kashu kasha matu mara ni hkam la lu sai, mun jat, ram nan, hkam ring nga nna hkam la lu sai majaw, grai kabu ai. Shing rai, kasha ni mahkra, marai 10 tup, kashu ni mahkra, marai 18 tup, gade n na yang, shu mashi ban prat du hkra, nga pra wa na, amyu aru arat ni wa rai sai. Anhte Wunpawng amyu masha ni a arawng sadang hpe shapraw ai mung rai sai. Karai Kasang Wa asak hkrung nga ai ngu hpe sakse hkam ai mung rai sai law. Dai re majaw gaw, dai ni, ndai shu mashi, shu masha, matu mara ni a matu kyu hpyi ai. Ndai ni ndai zawn rai nna, tinang a kawa, kaji hte seng ai hpe e, hpang jahtum galaw ra ai magam amu, ndai shara gaw n re rai timung e, myit dum let, nu wa hpung masha ni hpe ndaram, wu wu di di saw shaga nna, ndai akyu hpyi bawng hpe galaw ai chyeju a majaw, Kanu kawa kaji kawoi hpe e gawn lajang mat wa lu ai, chyeju karum shingtau ai, tsawra myit madun ai, chyeju wunli a majaw, ndai ni gaw, dai ni ndai na kaw na, chyeju nnan du, wunli nnan pru rai nna, kaw tsun ai kaw du, wunli lu wundan pru mu ga, akyu hpyi ya, kashu kasha ni hpaji sharin ai ni grai law na re ai. Dinghta ga hta e, hpaji mung nu ni hkrai tai wa lu mu ga. Hpaji mung nu ni tai nna e, lam shagu hta e, myit mang sumru, galaw sa wa lam shagu hta e, chyeju wunli hpring, myit sa wa ai lam ni mahkra gaw, jan pungding a shingkang sawng kang rai na myit dai lam shagu hta e, hprang rai na galu kaba sa wa lu ai amyu aru rat ni, tai mu ga, Karai Kasang kaw akyu hpyi ya ai re. Madu a mungga hta tsun ai, Karai Kasang hpe kamsham ai ni a amyu aru rat matu mara ni gaw, dinghta ga hta kaba wa na re nga hte maren, ndai amyu aru rat ni hpe e, makam masham a ningbaw ningla law law ndai kaw na shapraw ya mi? Amyu hpe wok ngam na ningbaw ningla kaja law law ndai kaw na shapraw ya mi? Hpaji mu nu law law ndai kaw na shapraw ya mi? Ngut gu asak galaw shanut nu lu hkra asak hkrung nna e, jai dai Hkristan gun ningku ni hte de na, ngam mu ngam ai lu su lu su, chyeju wunli hpring nna e, masha law law hpe karum shingtau, gam jaw lu ni tai na chyeju jaw ya mi? Lu sut lu su ngam mu ngam ai na e, ja gumhpraw law law arang kaba hte, bungli kaba hpe madu lu ai amyu aru rat ni she tai u ga, chyeju hte wunli hte e, dai ni ni na jahpring sut nna shaman ya mi ga law, Karai Kasang kaw akyu hpyi ai re. Kwa e, shing ai na, yawng gaw ndai hten ten hta e, mungkan shara magup hta tsawm ra na nga ai amyu aru rat ni rai nga ai hte maren, gara shara kaw nga ai rai timung e, Yesu Hkristu hte rau sha rai na, dum dum hte hte mani shaga, shada matut mahkai rai na e, ra lam shagu hta e, masha law law hpe pawn ba lu ai ni tai mu ga, chyeju hte wunli hte jahpring sut nna shaman ya mi ga law, Wa Karai Kasang gaw akyu hpyi ai. Kaji kawa, ndai dinghta mungkan ga asak hkrung nga ten hta e, hkam la lu ai, shagrau sha-a ai lam law law lu ai hte maren, ndai shagrau sha-a hkam la lu ai ndai lam ni gaw, kashu kasha, shumshi shumsha ban hprat a matu, chyeju nmaw, chyeju chyinghka kaba hpaw ai lam tai wa nu ga, ngu na, shagrau sha-a hkam la ai lam ni mahkra hta mung, chyeju wunli hpring mu ga, Karai Kasang kaw anhte akyu ara hpyi ya nga ga ai law. Madu e, dada de e, ndai hkyen nan hta e, ndai magam bungli hta e, sa karum shingtau nga ai ni, tsawra myit madun let ndai shara kaw dung let e, shang lawm nga ai ni, mahkawn hkawn ai hkaw na shang lawm nga ai ni, tingnyang hkaw na shang lawm nga ai ni, yawng hpe mung, nang Madu Karai Kasang Wa kaw na kup tsup ngwi pyaw kabu gara ai, shinggyim masha ni n dang de lu ai chyeju hte jahpring tsup nna shaman ya mi ga, ngu na, Wa e, anhte akyu hpyi na lam ni law law lu ga ai, rai timung, hkum tsup hkra anhte n dang hpyi ga ai. Hpyi ai lam ni mahkra hta Madu hta chyeju hpring hkrat hkrang nna, ngam nga ai, anhte kaji kawa du wa tsaw maw hte seng ai ni ngwi tau, anhte kanu kawa hpe sharan shaprat n-gun gaw nnan chyeju hkam maja wunut lu hkra hkrung lu ai. Wunli jaw nna, kashu kasha matu mara ni mahkra hta e, lai wa sai aten daw dai ni du hkra, garai n hkam la yu ai, Karai Kasang Wa kaw na mauhpa kaba dik ai shaman chyeju, adum sha re ni dai ni kaw na, ningnan hkam la lu let hti, dinghta ga hta e, hkum kum tsup tsup galu kaba hkum hpan, chyeju wunli hpring bawng ring gan ga wa lu ai, amyu aru rat shu sha matu mara ni, tai wa lu nu ga law, ngu nna, hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta akyu hpyi ga ai, hpan da Madu, asak Madu, Wa Karai Kasang e. Amen. Bai hkum tsup ai hku na akyu hpyi wa ga ai, anhte kanu kawa hku sha, wa hpe grai chyeju dum sai. Ndai hkying ten hta gaw matut na, anhte kaji kawa matu mara ni rai nga ai, kashu ni hku nna e, kaji kawa hpe shagrau ai hku na e, laksan hkawn hte e shakawn na ahkying aten re law. ginhkrawng kaja hte kasi kaja ni law law hpe ang da ya sai. Anhte a Lila Zau Maw hpe kashu ni yawng a malai mahkawn ndai hte shagrau mayu nngai. Kaji kawa hpe e, mahku nsen hte e, shagrau mat wa ai kashu ni yawng hpe, Karai Kasang a man grau nna chyeju hkam lu ga. Ndai hkye ten kaw na gaw, anhte shalan shabran mungga hpe hkam la na hkye ten re. Mungga hpe e, anhte Lashu buga hpung a hpung e wa kaba rai nga ai. Anhte a tsawra hkungga ai kaji kawa, hpung sara kaba Lahtaw Hkun Hpung Hkun Ai e, htawn tsun n-gun jaw na re, anhte manu kawa kaji kawa sara kaba hpe saw lajin ai re. Dana, tsawra hkungga ging ai, anhte ABC hku na da, nanhte kashu kasha matu mara ni yawng tsawra ai, i, shagrau ai, shangai chyinghkai kawa, kawa, Lungkaw Zawng Maw a myit dum hpawng hta lawm lu ai. Karai Kasang lawm shangun ai majaw lawm ai, lawm lu hku re ai, ngu ngai dai hku hkam la hku re. Hpa majaw i nga shaloi e, ngai man ni nang de sa wa na shaloi gaw, bat masum hpya sa na mu na ri. Rai jang, 21, rai jang, 22 hta wa na, ngu na u, lajang ya, lang sin wa, dai hku ngu na re ai. Sara e, hpa majaw i nga nngai, 24, 25 nga jang, htaw mi myu kaw e. Lai sai pyan n nga ma sai. Mahte buga hpung a hpung woi, Sara Bala Htun La kasha, anhte kasha rai nga, Doctor Nu Nu Aung, shi matu hku de na rai nna, kawa n nga sai majaw, lai sai ten, kanau awng di re shaloi mu, anhte gaw lahkawng sa, ya ndai lam hpa mi rai rai, i, sa du na ngu nna, myit n-gun ta ai hku rai nga. Rai yang he, bungli she, 21 n lu da, 22 mung n lu da, le gara, nga jang ngai bai sawn yu jang ga yu, nga jang, 25 i lu nga, 25 lu nga jang ya, 25 rai na na. Karai Kasang hpe hku na, bungli n lu shangun ai mung, ndai gaw naw lawm mu nga hku na, ngai dai hku hkam la ai, ngu lam hpe i, tsun yu re. Shing rai nna, ya na bat gaw, wa ngai Hkristan hkwan a kawa, nye kabu rai nga, nye kamoi shawng, Saramat jak hkwan a nau, dai agu Duwa Brang Seng, masha ni gaw shi e ram ram hkrit ma ai. Shi ngai grai tsawra ai. Ngai du shagu mu, Yangon kaw le, shi n mai shamu ten hta, ka kaw sa rin ai. Ngai anam a akyu naw hpyi, naw hpyi shangut nga na i, e shi ngai grai tsawra ai. Rai yang e, hka dai galoi rai na re bai n chye rai jang gaw, ya gaw bungli le ma nang nga jang gaw, dai gaw gaw ngai grai naw lawm mayu tim, dai gaw gaw hkawhkam n lu mat ai hku rai sai, ngu na re i. Ngai rai sa, ya dai na de, ndai Duwa Wungkaw Zawng Maw, ndai ni gaw Lahpai rai nna, Lahpai ni hta Lungjun gaw madung rai nga i, Htingchyu, Lahpai, Mangai law nga, Htingsha law nga, amyu myu re. Anhte gaw, ya na zawn tu je, Lungjun ni rai na hte i, Lungjun Lahpai. Dai gaw, wu mawa hkran ga de mahkra gaw Lungjun ni rai nga, manu mana re, share shaga ni rai ma ai, dai Lungjun Lahpai rai na re. Ngai, Duwa Zawng Maw hte gara kaw na hkrum na shi kadai re ngu hpe shawng nnan de daw chye ai gaw, ngai 87 ning Waimaw kaw galaw ai anhte hpung shawa sagawng kaw nna, Lashu hpung up sara Hkawng Hawng e KBC mung madu rim shatai kau dat re kaw na nga jang, hkalara de ngang chye tim chye tim rai ra sai ngu rai jang, hpang sum gaw, dai loi gaw KBC gaw EC hta ginwang mi na marai mali li re hta, dai ra ngai yan shalawm dat ai na, Sara kaba Tulung nang, Labu a kawa gaw amu madu re ai ten hta, E shaloi e gaw, anhte Sam mung ginwang a kasa hku na, nan lawm re kaw na, 87 ning kaw na KBC dawdap kaw e shang lawm rai na, tinang hpa n chye tsun tim, manang ni tsun ai hkan madat ai na le i, htau hkan lawm ai hta le, hku na lawm wa, 2006 ning du hkra, lama mi hku n yang, lama mi hku lawm rai na i, dai hku lawm mat wa. E shing re ten hta ya gara shi ni gaw ngai n chye sai. Rai tim, kasa hpawng kaw re shaloi gaw, Duwa Zau Maw hkren reng raw shaga ga re. Anhte gaw shaga mayu tim hka, gara gaw n chye nga gaw, n chye shaga. Shi gaw, Bethela wa rai nga. Re kaw na shi gaw la, ya n rang gara, kaning nga shaga, re gaw rang, ndai Duwa ndai wa hkye tu mahuk, mahkra lam tsumra, mahkra tsumra, gara hkan she mi nau mi hkye wap hkan galaw lu wa rai nga ngu ngai dai hpe, ngai dai hku na shi hpe record galaw i, dai hku matan ting ai hku rai nga, e shing re. E rai na, shi lama marai sai nga jang, shi gaw mahkra bungli langai mi hpe nga jang e, very detail, e ndai hku na mung shi tsun re hku na. Kau mi gaw, shi gaw mahkrum madup ya ndai kaw le taw, hka, reng kya prat hta gaw shi brang chyi hkyen naw rai na hten gaw i, yu dai kaw nsa rai sai. Hka dai bum du rung hkan e mu, amu galaw yu sai. Anhte pyi naw, jawng halung naw dep ai loi de gaw, Kachin State government a na li Yangon kaw le i, e dai kaw amu galaw. Jawng sara gaw, jawng bu, kai htep, ka na lung, wa shawng, hkan nang saga i, karang gup kaw ni nga na shi mahkrum madup. Myen hku na shi mahkrum madup ngu tsun ga nga, ne lam hpaw bu. E, dai hku na shi re, e, dai na mung masa, dai sai ten hta, nai nga ye tek katu yu, dai gaw, tsawm sha, socialist maga hku na mung gara masa re ngu ai shi mahkra chye ai hku rai nga. Dai majaw KBC kaw shi ga shaga lu gaw, shi mahkrum madup law law lu ai majaw, ndai hku na shi shaga lu ai lam rai nga ai, ngu na i, dai hku na ye lu hku re. E shing na, hpara kaw nang gaw, aw, Duwa Zau Maw re ngu dai hku na chye. Rai yang e, hpang daw hta gaw, anhte lashu ni hte mung, pat tet wa rai na wa le i. Rai jang gaw, hkan nang nanhte nang Japan de nga mu hkat rai jang gaw, hka hpa mi rai rai, dinghku de na le du wa jang gaw, nga jang gaw, numsa hpyi shaloi gaw, nang katu kanu yan kawa, lahkawng yan nan i sa du rai na, shaloi she atsawm ngu shachyen hkan, loi jang gaw ya anhte lahtaw ni a dama ni gaw ndai lahpai atsi ga ga ai ni yawng gaw anhte dama ni, atsi ga n ga lahkum lahpai, ndai hkunggan lahpai ni ai jang gaw mayu ni bai, e ndai rai nga ai. Dai majaw gaw, magang dama dai hku re ngu rai jang, lahtaw num bai la ta rai jang gaw, aw, grau close byin mat wa lam de i, shingda ni nga ai dai hku re ngu ai, dai tsawm sha rai na, ya, shawoi gaw, shari sharawt nga jang gaw, num na de dai gaw shatun tawn nna, anhte sara ni tsawm sha i, dai gaw let tsun ai chyen dan e, hka ya, ya gaw ngai law law galaw ga sai. Num nnan mung n nga ai kaw, shari sharawt woi galaw law rai jang gaw, kadai e hkaw na re pyi gaw n chye ai gaw, e shing re nga nga ya. Nang doi shapung pra gaw shapawn sha sai hku nga, hka gara shaning hpa hpyi wa sani? Nan, nan. Dai re ai ngu ga le i, ning re rai sa. Dai ni, ya ngai, ning re, ya, anhte kanu kawa, kaji kawa, Duwa Zau Maw. Dai ni shi manu dan ai lam, aja sutgan law law gade ngam ta mai n chye. Rai tim, shi a asak hkrung lam galaw magam bungli hku na, anhte chye yu la ai ni a matu, i, chye hkam la na ni a matu, manu chye shadan na ni a matu, ndai gaw le, law law shi hkringhtawng, i, hkringhtawng, hpunda, ya chyum laika gaw, hpunda nga shi law law ap da sai. Dai majaw dai ni ngai la tsun tsun re, masha asak hkrung lam hta gaw, gara gaw manu dan ai, ngu ai hpe chye lata la nna, dai hpe manu chye shadan jang gaw, dai wa asak hkrung lam gaw, shi hkrai shi manu dan ai asak hkrung lam de i, value ndai de sa wa lu ai. Dai majaw, dai na de anhte yawng nta masha ni hta n-ga, nanhte kashu kasha ni hta, anhte du wa Zau Maw, Karai Kasang 85 ning du hkra asak hkrung shangun ai ladaw laman hta e, galaw ang, galaw ging, galaw mai ai lam ni, i, madun ang, madun mai ai lam ni, tsun dan da mai ai lam ni, mahkra hpe shi n galang galaw sha n-ga. Ya, dai ni anhte amyu Wunpawng sha ni hpe mung, ga amyu myu hku nna Karai Kasang jaw da ai hta, ya, Zaiwa law nga, Lawng Wa law nga, Lachik law nga, ning nga anhte re hta, ya, Zaiwa, Kachyum laika i, re kaw shi law law aten jaw lai wa sai. Ya ngai KBC ningbaw galaw ten hta e, mawhchang ni a Chyum laika, dai re lu la ngu nna chyeju shakawn ai kaw ma lawm sai. Kaga naw re ai, suma kaw re shaloi e, Lawng Wa na manaw lawm sai ten, dai ni kaw ning rai lawm lu ai. Ya, dai kaw mung shi, dai ni anhte hpe, masha langai asak hkrung ai lam hta n rai rai. Ngai gaw hpa baw, ya, lungdun lahpai, wung kaw du wa, Zau Maw re nga hte maren, shi n galaw tim ai. Rai timung hpa baw, nye a lit re, ngu nna, dai hku na masha langai mi a manu gaw, tinang a lit hpa baw re ngu hpe chye i, tinang asak hkrung ai lam a lachyum hte tinang lit hpa baw hpe chye, du wa Zau Maw dai mung, shi anhte hpe madun da sai, manu dan ai ahkying aten, shi lu ai ahkying aten hpe ndai kaw ning rai na, mawng daw jau rai wa sai i, dai hpe. Dai ni ngai hku na mung, du wa Zau Maw a lam, oh, ngai ya ndai lam, ndai ya ndai, shami gaw, shi gara gara hku re re ma, KBC daw da kaw mi chyin na kasa hku na shang lawm na ngu ai chye, rai timung ya, shi gara hku galaw ngu hpe re shaloi, oh, nye matu mung grai n-gun lu la shaloi, oh, ndai hku re hka ngu na ndai i, dai re. Shagrau sha hkrum ai lam ni, masha ngu ai marai hpe, shagrau ai ngu ai mi, ngai e shagrau myit law ngu nna, hkan hti la gaw n rai nga gaw, n rai ni, tinang magam bungli, magam bungli hte asak hkrung lam hte hkan na rai jang hte, ngai e shagrau myit ngu n tsun hta, shi shagrau na shi a lam mahkrun nga na, ya ndai kaw ning rai. Ndai ni gaw anhte kashu kasha ni matu, oh, anhte asak hkrung lam hta masha yawng a matu, nawku hpung yawng a matu, hpa baw, dai ni myit masha ni e matsing tawn na, record galaw na, hpa baw galaw sai, ni ngu ai. Rai nga ai. Ndai, du wa Zau Maw shi a asak hkrung lam a, English ga gaw milestone, shi law law hpe ndai gaw, dai ni anhte nanhte kashu kasha matu mara ni matu n-gun lu la na i, dai hku na galaw da sai ngu dai hku tsun mayu re. Kai, makam mi de ya de na de du wa Zau Maw a lam ning rai sa. Makam mi de gaw, na ngai nanhte nkau gaw nang du wa Zau Maw a lam nang kaw ka na chye. Atim ya nang nan doi a hkan a kawa. Dai gaw, Bang Noi, du wa Tau Ba Naw Hkam a kasha ni re. Shi gaw, ndai anhte shawng e anhte Myen mung shanglawt lu nna re shaloi e gaw, anhte KTC, KTC nga ya gaw, Kachin Trading Company i, dai shawng hpaw Myitkyina Manmaw gara hpa anhte Lashu kaw dai hpaw ai gaw, dai kaw shi, dai kaw hpa baw hpaw ma ta, ban hpaw ai, ban hpaw ai kaw na, dai kaw i kangka rai na bung. Anhte Lashu hpung hpe grai tsawra ai hte, ya ngai hte e, 78 ning kaw na shi Kyingdung kaw na wa na ngai hte lata kabu, 84 May shata hta, rai na re i, shi, ning na shi paralyze byin na, nang, du wa Zau Maw shi paralyze byin mat na re. Re, shi hte ngai grai, shi a myit jasat ni, shi bungli galaw lam hta, dai wa maw, mahkra, Myen na ni ja ai, hpa gumhpraw ban shi anhte kun hting galaw rai, mahkra shi gaw banking system hkrai, anhte kaga ni n chye na na, dai na gumhpraw dan re, ning nga shaw jai tim nga, oh, anhte wa madang n dep, banking system mahkra gumhpraw ta ta wan tawn ai mahkra, dai ni gade lu gade. Dai shaloi gaw anhte lashu ni a alu gaw gade ta nga, bat ni rai gade alu ta nga, lap 32, law de 37, 40 ngu n nga, dai ram re kaw na, shi hkan hte woi hpang ai ngu le, gumhpraw dai nga bya ni naw nga le, shi loi daw, hkan dang hti nga gaw, dai nga bya se bya le. Rai jang shi hpa baw di tang dai hkre galaw na he, dai gaw nga bya rai jang gade, rai jang gaw, dai gaw gade re ngu shi mahkra dai hkre galaw, dai gaw tsi dat jang e, maren de jang gara gumhpraw gade re ngu na, grai re. Ngai shing na, ma ni hkan tsun na, aw, ngai a mu wa gun ai ten hta e, grai kam ging ai, nang anhte kabu gara ba zaw ni, dai duwan naw hkam ni gaw, Ashu Hpung hpe ning a gaw grap ai ta, lam hta e, hkan hte lam pawt kaw ning nga na woi di. Atsawm sha, hpung kaja wa tsawra myit hte galaw, hpung hpe ja gumhpraw atsawm ya re, shing re, maga mi de, nang zaw tu hkaw na, ntsa lam nang daram chye hte chye na, nang mu byin mu yu na nga lu ni? Shing re, tsun yu ga de na ngai ning gaw, nang maga de na, zaw tu maga de na shing re, nang nang doi maga de na shing re, kashu kasha matu mara, dai majaw dai na de gaw, ning re kanu kawa ni hpe jaw ya majaw, nanhte gaw chyeju shakawn nna, ndai hpunda hkap hkra, gara hku rai na, nanhte matu kalang mi bai n-gun hta ting na le i? Shawoi gaw, shapan mung gaw nga ai hku rai, gara hku tim rai sai gaw, ndai myit lam lu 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 sha yang rai sai ngu, dai hku sha n myit na matu, nanhte kanu kawa ni taw, kaning re amyu sha ting hte seng ai lam, nawku hpung hte seng ai lam, tinang a amyu ru sai hte seng ai lam ni hpe, tinang a bungli hte seng ai, gara ram kangka n shan gara rai na gun hpai ai ngu ai ndai gaw, anhte kashu kasha ni a matu, aw, dai re hkra n-gun la na matu, dai rai nga ai, ngu na, ya ndai lam jaw re. Ga rai sa, ya dai na de, ya hkring mu lamang naw nga jang gaw, teng nga gaw mung mai galu na sai hte. Ya ngai, dai na de ndai, Israela masha ni chyum masa hku nna, shanhte a ningbaw ningla, Mawshe si mat wa ai hpe gara hku galaw ai ngu ai lam hpe mung, chyi mi garan shachya yu hku re. Tara Jahprang laika daw kaba 34 kaji 1 kaw nna 8 du hkra hpe hti mayu ai. Dai hpang Mawshe gaw Moba pa nna sa wa nhtawm, Yerihko hte tawt tap na Nebo bum a Pisga kawng pungding de du wa ai. Shaloi Yehowa shi hpe Gilead mung ting hte Dan du hkra, Nahtali ginwang ting hte Ehprim, Manashe, Yuda mung ni hte tsan htum ai nammukdara du hkra, dingda mung hte Zora mare du hkra, namhtan hpun mare ngu ai Yerihko mare de nga ai hkawhkam hte pa ni hpe madun dan mu ai. Shaloi Yehowa gaw Abraham, Isak, Yaku hte hpe dagam nna, na amyu matu ni hpe jaw na ngu ndat da ai mungdan gaw dai rai nga ai. Na amyi hte nan mu da lu ai ahkang ngai jaw de ai. Rai timung, rap sa lu na n rai, ngu nna Mawshe hpe tsun wu ai. Shing rai, Yehowa tsun ai hte maren, Yehowa shangun kasa Mawshe gaw Moba mung na shara dai yang e si mat ai. Shi hpe Beth-peora mare hte tawt tap na Moba mung na hkaraw hta makoi mayang nu ai. Rai timung, dai ni du hkra Mawshe a lup wa hpe kadai n chye ya ai. Mawshe gaw si wa ai shaloi asak 120 ning du sai. Shi a myi garai n mam, shi a n-gun atsam mung garai n yawm lu ai. Israela kashu kasha ni gaw Mawshe hpe dum nna, Moba pa e nhtoi 30 ya hkrap maw hkrap noi rai nga ma ai. Shing rai, Mawshe a matu sharung shayawt hkrap maw ai nhtoi gaw htum mat sai. Israela amyu masha ni hpe mayam prat kaw nna Hkanan mung de du hkra woi lakawn wa ai. Hkanan mung n du ai tim taw tap ai i, Moba pa du hkra woi wa ai amyu a ningbaw ningla Mawshe rai nga ai. Mawshe gaw amyit galu dik ai wa n re ai. Shakrit shinyam dik ai wa mung re, nga na tsun ma i. Re shaloi gaw shi mung, Karai Kasang ga shaka da ai Abraham, Isak, Yaku ni hpe ga shaka da mungdan de shi mung grai shang mayu. Ya taw tap rai na, rai nga. Mai ma ni, mashta da Israel du shaloi gaw, wora, ya gaw Jordan rai nga gaw i, dai shaloi gaw Moba pa rai na nga. Nang Yerihko mare kaw gaw, woi dai wora Yerihko mare re nga sha matun ma ai i, dai taw tap dai kaw rai na hku nga, dai wora de Nebo bum dai kaw na. Mahkra, wora hte, wora hte, wora hte re nang Karai Kasang nanhte hpe ga si jaw da mungdan ngu na shi matun da. Rai tim dai gaw, nang shang sa lu na n rai da, lagaw lahkam yu pyi ra de sa gade lu na n rai, ndai hku nga. Shing rai na, rai timung, nang n kabye lu tim, ga si tawn da hte maren na a kashu kasha ni mahkra wora kaw shang sha lu na re, nga na i, Karai Kasang gaw shing nga na shi hpe dai kaw e, shi dai kaw si mat wa ai nga, shi si mat wa ai shaloi e, asak 120 ning, ahkum mung kring mading re da, amying mung re n mam ai, mahkra zen naw re rai timung, shi dai kaw e, Mawshe hpe i dai kaw woi la sai, ngu ai i dai rai nga ai. Dai hpang e, Israela amyu masha ni hpa baw galaw ma i nga shaloi gaw, ya ndai kaw e, 30 ya tup, nhtoi 30 ya tup dai kaw, Mawshe a lam hpe e, ngai sawn yu yang, Mawshe a lam hpe shi kaning re gaw tsun ai sha n ga, Mawshe a man e hkan re yin la ai lam ni mung, nhten galaw na ma nhten ngu ngai zawn nawn ai le i? Hpa i nga yang, hkanhte gaw grai aput angun chye ai ni amyu myu rai jang, Mawshe amyu myu le taw, kalang lang kaw gaw Mawshe byin lung di law kabai sat ai ni ai ni, kaw wu shan n lu, dai shan n lu sha rai jang, hpa n lu sha jang, nang gaw anhte dai Egutu mung kaw lup wa n nga na, ndai kaw woi si nga na, woi lung wa re ai. Kai, nang dai ni dai kaw, nang e mahtang chyawm gaw, ngan hti hta, myu myu ngun na lep share ning re. Rai tim ya, Mawshe n nga nga ai hkang gaw, ga, ning re ningbaw ningla, ning re share shagan re, ning re anhte hpe ndai de du hkra woi wa, ndan re ningbaw ningla ngu na, shut ai ni mahkra gaw, yin la nna, ndan re hpe jaw ya ning re, shi a kaja lam hpe tsun rai nna, hkanhte n-gun la lu ai rai nga ai. Dai majaw, ya nanhte kashu kasha ni mung, nwa hpe mung shapan mung woi shadu sai gaw i, rai sai, nu matu sai ne ni, rai sai, na ra ai lam mung nanhte madi shadaw na sai. Dai majaw gaw, kalang lang shinggyim masha hta, anhte kashu kasha ni hku na galaw ang re n lu galaw kau dat ai shaloi e, gade hpang n ngu ra, myit masin kaw tinang hkrai, kasa Pawlu tsun ai myit masin kaw chyu ai nga shi maw, shawoi gandi, teng a n galaw ging ai hte malala di kau ai ngu hpe shi myit masin hta prat tup chyu taw nga ai. Anhte dai majaw gaw, ya nang, nan hkawng rai na nga le, wa naw hkam, nang sha kaba zaw mi nawng nga re le gaw, kaw gaw, hpa baw dai galaw mayu ai nga jang, nanhte kasha ni byin hkra le i, hpa mi nanhte byin nga hkra, nanhte nang gaw gara hku nga tim ai nga, wa de byin hkra re, dai mung, kanu kawa aga madat ai, kanu kawa aga madat ai gaw, dai gaw shaman chyeju lam i, dai rai nga ai. Dai majaw nanhte gaw na myit dai. Dai majaw gaw, dai nanhte gaw shing rai nna, dai wa n lu galaw dat ai ngu, dai gaw myit n nga na sai hte. Rai timung, langai mi gaw, ngai dai hte galaw ni ai ngu na gaw, rai na le. Ya anhte kanu kawa ngu ai gaw, masha ni nga, Myen ni kaw ran ndai n mai shut ai ngu ai hta, kanu kawa, Karai hte n mai shut ai hte maren, kanu kawa hpe mung i, n mai shut ai, tinang sara hpe n mai shut ai ngu ai, e, dai hta lawm ai, e, rai nna, nanhte n rai lu hku nna, dam di lu, n di lu jaw, kani n rai galaw sai majaw, dai gaw shaman chyeju hkam la lam rai na re. Israela masha ni gaw mayat ja hkan hte shut ai lam mahkra hpe ndai kaw Mawshe dai 30 ya laman mahkra dai ni hpyan dat, Mawshe n rai. kaw na gara hku na shanhte hpe woi lakawn wa ngu lam hpe ngai yung gaw, dai hte hkan hte na jai wa ga hku n rai, laka ga hku n rai, amyu myu tsun na sai, shingdi na shi hpe shagrau sha-a na dai kaw re, rai timung, dai ni hkra Mawshe a lup gaw n nga ai, i, dai gaw, chyum masa hku na Israela masha ni mung, tinang a hpe chyeju madu kanu kawa ni hpe, i, hkan de ningbaw ningla ni hpe ndai hku na myit dum ai lam, ndai hku na shagroi gara ai lam, ndai hku na yawn ai lam hte, ndai hku na Karai Kasang hpang de sit shang ai lam, ningbaw ningla tai ni hpe shut kau sai kun hka baw ngu hpe yin la ai lam, hkan de ndai hku galaw ai ngu ai lam, rai rai nna, dai na de ning rai nna, kalang mi bai ning rai galaw ai lam gaw, dai ni chyum masa hku na mung ndai hku rawng ai ngu lam hpe tsun mayu ai. Bai, na hpang chyum hkring mi tsun na sai. Ya. Hebre laika daw ba 13 kaji 7, Karai Kasang a mungga nanhte hpe tsun dan ai, nanhte a lam woi ningshawng ni hpe adum nga mu, shanhte prat lai hkra, hkan wa sai lailen ningli ni hpe myit dum sumru yu nna, shanhte a kamsham ai hpunda hkap hkra hkan sharau nga mu. Ndai gaw, Karai Kasang a mungga nga na tsun ai. Rai timung, dai ni anhte a kanu kawa gaw anhte a makam masham i mahkra hpe mung, shawng na sara, shawng na anhte a makam masham nli tum gat bang dat ya gaw kanu kawa i rai nga ai. Dai mung anhte a lam woi ningshawng rai nga ai. Dai majaw gaw, ndai gaw lam woi ningshawng ni hpe dum nga mu da. Tinang a kanu kawa hpe dum ai ngu gaw, tinang a ngai kadai rai nga ngu hpe mung htam myit dum na, tinang a prat hpe n malap ai lam rai nga ai. Ngai gade kasha, ngai gade re, kaning re ngu lam rai nga ai. Tinang a kanu kawa ni a lam hpe myit sumru ai lam gaw, shanhte kaning rai asak hkrung ai ngu ai lam hpe yu la nna, ngai gara hku matut na bai asak hkrung na ngu ai lam hpe bai n-gun hta ting la ai. Dai majaw ndai gaw, shanhte prat lai hkra hkan wa sai, hkan a lailen ningli ni hpe myit sumru yu nna, i, dai ni, dai myit sumru yu nna, hpunda nga, hpunda ngu ai gaw, hpa baw, English ga hpa baw ngu na i, norm ngu na kun i, standard rai na, hpunda ngu htaw gaw du hkra, ning nga htu ra gaw, shanhte galaw lai wa sai, dai hpe, dai hku na n shut n shai hkan ai, dai hpe, dai hkan hte hkan lai wa, dai gaw hpunda rai nga i, wa zaw maw gara hku gara hku galaw lai ngu dai, shi hpunda hpe gaw ta lam rai nga. Dai hpe anhte n shut shai hkan ai, dai gaw hpunda hpe hkap hkra hkan sharau ai lam rai nga re, nga hkan sharau nga mu, nga na tsun ai hte maren, ya, dai na de, nanhte ning rai nna, htaw nta gaw galaw sai, rai timung dai ni, nang gaw kadai nang de nga ai yawng mung, o, du wa zaw maw ngu gaw, hka dai na ning rai anhte chye ni chye timung, n chye ni rai nga ai, o, shing re, nang zaw chyawm ni a kawa gaw kadai wa rai nga hkang, anhte yawng chye nna, shi a kaw galaw ngu, anhte yawng mung, o, ndai zawn re ningbaw ningla, anhte amyu masha ni hta e ning rai nna jaw ya sai, dai hpunda ni ya nang kaw ka da ndai hpe, anhte mung kadai mung kadang nga ai kaw, gara kaw du ai shara kaw e, hpang de na anhte kashu kasha ni a matu, anhte kanu kawa ni gaw da ya sai hpunda hpe anhte kasha ni hkan sharau nna, anhte mung dai hpunda hta hkawm nna, anhte bai prat pra sa wa ya, prat pra sa wa kashu kasha ni hpe, dai hpunda kaja hpe bai anhte madun da lu ai i, dai hpunda hta anhte matut nna hpang na ni hpe hkringhtawng jaw da ai kanu kawa, kashu kasha, matu mara ni tai na lam rai nga ai, ngu nna, dai na de, dum ai hte ni ndai ram, Kawa Zawng Maw a dum hpawng hta e, ndai ram ni, n-gun jaw garan hpyan ai rai sai, chyeju nga sai. Anhte gun dun tam shan sha n ga, anhte dai ni sa du nga yawng a matu grai n-gun lu mai ai mungga hte e anhte hpe e n-gun jaw tsam ai, anhte kanu kawa, sara kaba hpe e yawng a malai grai chyeju dum sai re. Ndai hkying ten hta e, matut na e, kun hku dum tam shan yawng a malai hku na e, kasha rai nga ai salang Lahpai Zau Tu hku na, chyeju dum ga tsun shagan na hkying ten re. Yawng hpe, a ben na shalom ngu na shakram yu hku re. Ngai gaw yawng chye hte maren, hpung ningbaw hpe bai shakram hkrum ai wa, ndai lam nawku jawng n lu sa na ngu n shadu ai. Dai ning tup hti dat yang, shi lang pyi nawku jawng n lu du law nga. Ngai gaw dai ning mung, chyeju dum poi gaw n lu lawm sa na re kun ngu na she, myit n pyaw taw nga wa, dai ni gaw, TKBC nawku jawng de sa yang, mungga mung yu madat la ai. Chyeju dum akyu hpyi ai shaman ai mung hkam la lu ai, ga sha n-ga, chyeju dum masat malu masha hpe mung, kabu gara hkam la lu ai majaw mung, grai chyeju dum daw hku re. Dai ni pyi dai hpe myit sawn sumru yu yang gaw, kaja nga dai ni bungli sa nhtoi gaw re she, shata mi lam jau kaw na tsun dan na, dai ni hkring nhtoi lu na, laban lu hkring ai hte, ya na zawn, makyin jinghku malung manang ni hte hkrum tsup lu ai, kawa myit dum kyu hpyi hpawng hpe ma galaw lu ai, ngai mung lai wa sai ten hta, Japan ga lu na, ning rai na, anhte nawku hpung masha ni a shatsam wa ai a majaw, ning rai myit dum kyu hpyi hpawng hta, tingnyang up ram ram galaw lai mat wa sai, matut manoi galaw ai. Dai shaloi ngai mung, anhte a hpung woi ni a mungga ni hpe madat yu yang, makoi mayang ning rai yawng hkyen rai timung, chyeju dum ai ngu hpe galoi mung shalawm ai hpe myit dum wa shaloi, ngai gaw ndai nawku hpawng hpe chyeju dum myit ndai n-gun wai la ai kyu hpyi hpawng re ngu na sha hpang myit gaw, dai hku sha tsun mat wa. Ya dai ni, anhte wa dan e shata mi hpring ai ten hta, ngai wa kaja nan ngai tsun ai hte maren chyeju dum lu ai i nga yang, kaja nan chyeju dum lu ai, myit hta dai hku hkam sha. Ya dai ni gaw, yawng chye hte maren ngai gaw, sa mungga n lu ga, rai timung, nye a matu gaw sa mungga lashu gaw mayu mung nga ai, dama mung nga ai, ya rai n du shi taw nga, lit langai nga taw nga ai. Dai ni gaw ya, ngai bai myit taw nga ya, ndai gaw, tingnyang hta lit la taw nga ni yawng hpung woi ni gaw, anhte sara kaba ya shaman ga hku tsun ya na, sara, anhte hkau, sara Dau Hkawng gaw, anhte wa shawng hku ga na rai nga. Rai yang, anhte sara kaba Tu Shan rai yang mung, kawa moi, Mugawng Htingnai Ginwang de, hpaji du hku na, Indaw Nawng, Chawng Wa, dai ni, dai na ni yawng Sam ni du hkra pyi grai chye ai, dai buga kaw na rai taw nga ai. Awa hpung magam gun gaw n rai timung, shanhte hte rau sha, hpung a bungli ni hta rau shang lawm mat wa nga chye lu ai. Ya, anhte sara kaba Hkum Hpaw nye kasa rai nga, anhte nung lahtaw rai nga, nye a mayu ni ga kaw na, nye mayu Hkum Kai hpe ngai ya n mu ga shi, rai timung, ngai ya anhte sara Hkum Bung hpe nye mu hpe ngai a hkum ai. Hpa mi nga tim, nye mayu Hkum Kai hpe rai n mu shi tim, nye mayu ga na hpung woi wa hpe ngai lu hkrum ai re majaw, grai kabu hku re. Ya mi shi tsun ai hku nga yang, ndai gaw, kanoi she n lu lawm kau ai, nga tsun ai, rai timung, ang wa ai, mara nan Karai Kasang shaman ya re majaw, lama na nye kasa makoi mayang hpe mung, anhte kasa hpa sha rai na re ngu na mungga ngai myit dum lu ai. Ya dai ni awa, anhte dama Lahpai ni a matu gaw mung, anhte tsawra sha mungga htawt nang ai majaw mung, grai chyeju dum ai. Anhte Sarama Hkara gaw, anhte wa a asak naw hpung nga yang, Tsilung gaw rawng taw nga ten hta wa lu hkrum da ai rai nga. Yang, Sara Nau Tu gaw chye hte maren, tinang na ningrum ningtau, anhte ngai mung moi, lai wa sai ten hta sumga hte maren, Sara Nau Tu a kasa ni gaw, ni lum yang sa lum gaw, tinang a matu sha kanu kawa n re, anhte ni yawng a matu gaw kanu kawa hpaji koi rai nga ai, ngu hte maren, ning rai hkum hkum ra ra rai, hpung woi ni hte rau nawku daw jau hpung lu galaw majaw mung, tsun dang ga chye dum ai. TKBC nawku hpung hte KCBC nawku hpung sha ni hte rau sha rai na, awa ndai hku tsun rai na, chyeju dum myit dum, hkying hpyi hpawng hpe galaw la lu majaw mung, grai chyeju dum ai hku re. program hpe lajang ya ai, anhte a hpung woi rai nga ai, Sara Hkang Da Brang Hta hte, Sarama Hkara hpe ma, 13 mai hta shang lawm ya, anhte hpung woi ni yawng hpe mung chyeju dum ai. Ndai zawn grai tsawm hkra lajang ya majaw, nampan alu jaw ai ni mung nga ai, manaw manang machying jinghku ni, malu masha hku na jaw ya ai, ya mahkawn hku na kashu ni hku na, akwai azau hte aring yan nau ni hku na, ning rai nna, kabu gara ai na shang lawm ya majaw, chyeju dum shakawn ai, tingse hku shang lawm ai, ya Sarama Bawki gaw, ya hte sha, nye kahpu a kasha Japan du wa na, awa makoi mayang sumla hkye da ai. Dai kaw wa shi Myitkyina kaw wa lawm taw nga, anhte de pe hta la nawku jawng. Ya, dai ni mung bai shi bai dep hkra bai wa du na, nan gaw sumpyi hte bai shang lawm ai. Ngai mung sai wa ga she, n chye timung, sai wa mahkawn wa, dai ni shawng nnan lang mahkawn lu ai sai. Dai majaw mung grai kabu ai. Yawng gaw Japan ga chye hte maren grai n rau n htau re kaw na sha, ndai nawku hpung kaw e tsawra myit madun let, ndai tsun shaga ga ni hpe hkam la ai mara nan ndai kaya kan shangun na wa gaw, kadai wa gaw n dum shinggyit sha tsun timung, dai ga hpe wa li e grai myit hta kamsha, shalan shabran hkrum ai ngu gaw, kaja tinang ang jang she chye ai ngu, moi ten hta ngai mung gaw grai tsun ai le i, rai timung, ya kaja nan ten wa ten hta, mai langai lahkawng a matu hku na, dan e tsun hkam wa ai myit hta grai kabu shalan shabran ai shaman chyeju hkam la ngu kaja nan rai taw nga. Dai hta mung, ya gaw, internet prat re ai majaw gaw, ndai online hku na ma, karum ndai shalan shabran ai n-gun jaw ga tsun ai, madi shadaw ya, manaw manang ni yawng hpe mung ndai shara kaw na grai chyeju dum ai lam tsun mayu ai. Kaja nan tachyut shang lawm ai ndai nawku hpung na hpung masha ni, machying jinghku manaw manang ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai hku re. Ya, malu masha ma yawng gaw, kadai mung kadai mung dai hku shang lawm na nga shaloi pyi naw, myit hta grai kabu ai i, dai hku rai taw nga. Ya dai na de mung malu masha mung ya grai law hkra, manaw manang ni hta, tinang nta kaw na n rau htau rai timung, lajang sa wa lam ni hpe mung na rim jaw, grai chyeju dum ai. Ntsa de mung, mana kaw na hkawt grai rai na, ten jaw na, lajang ya manaw manang hpe ma, grai chyeju dum ai hku re. Yawng chye hte maren ya, awa na myit dum chyup hpyi hpawng ngut jang, shana maga de mung program bai nawk nga ai lam chye lu ai. Yawng kaja nga yang gaw, dai ni mung anhte na matu gaw, chyeju dum poi rai nga dai ni, galaw na lajang da ai. Ngai gaw, nye a majaw nawku hpung hpe, gara hpung na i, n shut n shang byin na hpe grai n kam ai wa, ya anhte wa mung, ang shang yawng program kaw mung hte maren, lai wa sai shata hkum sum ya shani shi makoi mayang ai re majaw, dai ni wa hkum sum ya bai wa ang taw nga jang she, nawku hpung hpe tsun na ngai agam ai majaw, adoi sha tsun ya ai. Dai jang she nawku hpung kaw na gaw, lai wa sai bat hta chyeju hpung, chyeju dum poi galaw kau sa, jala ha mung, hkaw shingjawng nga ai, anhte program lani mi na lajang da chyalu, dai mung bai hting run mat ra, ngai gaw nawku jawng mung n lu sa, sa wa dai mung ning rai mat na, ngai gaw grai myit gaw n pyaw ai, rai timung, ahkaw ahkang jaw ya majaw, nawku hpung komiti ni hta, nawku hpung masha ni hta, jala ha hpe hta, grai chyeju dum ai lam ndai shara kaw na tsun yu hku re. Malu masha mung ya grai jang da lam na chye lu ai, yawng hkum ra sha la na she, yawng bai, tinang na seng ngan kasha de bra wa ga, rai n bra shi yang, matu na naw shang lawm ga yaw, naw nga rai n bra shi, sha la na, kaga hpawng naw nga ai, ramma ni hku na woi awn na re nga chye lu ai, dai kaw ma yawng hkum ra shang lawm ga, ngu na tsun yu hku re. Grai chyeju kaba sai. Grai chyeju kaba sai re, anhte ya, anhte a n-gun awai la ai chyeju shakawn hpawng hpungdim ga rai sai hku re, mahkawn jahkum 261 hte anhte jawm shakawn ngut ai hpang e, DKBC a hpung e wa rai nga ai, hpung sara Lazup Tau Hkawng hku na e, shaman ya ai hte e, ndai chyeju shakawn hpawng hpe hpungdim ga. shaw mawai la nna, htani htana asak jaw ya sai, Karai Kasang a kasha shatai la sai, sumsing mung chyingsha shatai la sai Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Hpan wa Karai Kasang a tsawra n-gawp n-wai shawang myit hte, chyoi pra ai Wenyi a woi awn ai lanu lahku ai mai kaja lam shagu hta, shalan shabran ai chyeju hte, awng padang lam jaw ya ai gumring gumrat shangun ai chyeju sali wunli mahkra gaw, Madu Yesu Hkristu woi la sai rai nga ai, anhte tsawra hkungga ai munggaw du wa, Sara kaba Lahpai Zau Naw a myit dum, kyu hpyi, chyeju dum n-gun awai la ai hpawng hta e, sa du shang lawm nga ai kaji kaba, makyin jinghku yawng hte a ntsa hta mung, grau na e shi shangam tawn da ai, Kanaku dum nta masha, shumshi shumsham mahkra ntsa hta mung, ya kaw na htani htana prat dingsa tut nawng anga nga shangun ai myit ga law. Anhte yawng hkra let n shamu shi yang e, dai ni Kanaku dum nta masha ni hku na e, tsawra myit hte hkyen lajang tawn da ai lusha, chyeju lusha matu, anhte a hpung e wa rai nga hpung sara hkang hta hkang ja hku na e, chyeju shakawn hpyi hpyi ya na matu saw jin ai hku re. Kyu hpyi ga. Yehowa Karai Kasang e, yawn hkyen hkrum hkrang nga ai Kanaku dum nta masha ni hte rau, anhte chye hkat ai mi rai tim, n chye hkat ai mi rai timung, dai ni anhte kaji kawa hpe e hkungga lara hte du sa let, nawku daw jau ngut ai hpang, Kanaku dum nta masha ni kaw na tsawra myit hte daw jaw daw ya ai chyeju lusha ni hpe jawm hkam la na re. Lusha ntsa chyeju tawn da ya rit. Hkam la na langai hkrai ntsa mung Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Yawn hkyen hkrum hkrang ai Kanaku dum nta kashu kasha ru rat ni a ntsa Karai Kasang kaw na shalan shabran ai chyeju tawn da ya rit. Yesu mying tsang hta akyu ara hpyi let hkam la na ga Wa e. Amen. masha chyinghku chingyu ni sumla hpe hte jawm kyen ngu lai hpang, anhte tu dai ni sa du shang lawm ai shawa ni yawng mung sa shang lawm let, hkrup sumla hkyet na hpe saw kajin yu hku re. Kei, anhte du sa shawa ni ma shang lawm ya marit, chyeju hte anhte shawng gaw dung ai ni mung dung, tsap ai ni mung tsap rai na di ga, anhte hpung hpung gaw kaga mi n jang sa. Anhte shawng nan shang ai ram shawng gyet ga le i, hpang kalang bai anhte nhkawng sumla, anhte yawng yawng nan dai ni sa du shang lawm ai ni yawng nan shang lawm na gyet na hku saw lajin yu ai. Dai anhte sumla kaw re n lawm ai, nu wa hpung masha ni, jinghku jingyu ni, yawng shang lawm ya na hpe saw lajin yu hku re. Anhte sara ni hte nta masha ni gaw dai hku sha naw tsap da ya marit.